TMTV channel or torfóttun aijja 21 tarík Julai 2022 bicibbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bormár mazé military power re hári loiyóre baade decór bútore siyasi mamlar zoriya Bormár manúic ehón dalalor hátor mazé becá-becí besakina ór en hoiyóre Amerikar hókumotor torfóttun fottí bosór bosór human trafficking or babute report leké de híyanor mazé boyan goijjé. Bormá óite kessú decór mazé Amerikar decítta ókkolóre dóriyóre bon gorédde inor babute Amerikar hókumotor torfóttun action loi fare de héndilla kanun uggúare Amerikar president Joe Biden e sign goríyóre confirm goijjé. Mondur uttore Turaingor mazé Arkan Army ye border guard looting or garir uore lorai salaiyóre baade Bolibazaror ukkuwata só Mog tin sair zon Bormár military hókumote dóriyóre bon gorí saik gorér. KNU r elakar mazé Soneda Bumiya hoóde híte Kotule buli hoiyóre army uggúa bañdí 2 bosóror bútore Bormár military hókumotore cancel gorí fare de héndilla gorí lorai salaiyum en hoiyóre elan goijjé. Raciar president Putin Iranor mazé sófor goríyóre Iranor dórmor babute lidar asé de Ayatollah Khamenei loi dola óiye. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babute tafsiror sáte boyan gorá zaibo. Hétolla zedún Rohingya musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Rohingya musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Bormár mazé military power ore hári loiyóre baade decór bútore siyasi mamlar zoriya Bormár manúic ókkol ehón dalalor hátor mazé becá-becí besakina ór en hoiyóre Amerikar torfóttun fottí bosór bosór human trafficking or babute report nela de híyanor mazé boyan goijjé. Bormár mazé democracy lla kucíc gorédde hítarare Bormár military hókumote zulum gorér, guli mari mariyóre mari féler. Héndilla zulum gorónor zoriya ehón Bormár public ókkol dalalor hátor mazé human trafficking or becá-becí target boinné en hoiyóre Amerikar hókumotor torfóttun report nelaiyé de híyanor mazé héndilla boyan goijjé. Bormá óite sára duniyar mazé human trafficking ódde inor babute report nelaiyé de héçe sára duniyar dec ókkolor bútore human trafficking ódde héçe Bormá ek lomborot en hoiyóre report híyanor mazé boyan goijjé. Ehón sára duniyar mazé dalalor target boinné de manúic 25 million foijjonto asé en hoiyóre Amerikar foreign minister Antonio Blinken e report híyan nelaiyóre midiyar press conference goijjé de thaimor mazé boyan goijjé. Bormár mazé military ye búthe zitté de hókumotore félaiyóre February r 1 tarikor mazé power ore hári loiyóre baade democracy lla kucíc gorédde hásti ókkole ehón PDF boniyóre Bormár military loi lorai solodde thaimor mazé Bormár decór agagura lak lak manúic ókkol górbari sariyóre refugee óiye en hoiyóre report híyanor mazé leikké. Bormár hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre atarafor decór mazé ziín niki refugee boinné refugee ókkol hín ehón becá-becí dalal ókkolor átor mazé besakina óibar target boinné en hoiyóre hítara report leikké de híyanor mazé boyan goijjé. Bormá óite kessú dec ókkolor mazé Amerikar decítta ókkolore bekanuni dóriyóre bon gorí de inore tíya gorai fare fán Amerikar president Joe Biden e goto mongolbare kanun uggúare sign goríyóre confirm goijjé. Amerikar president Joe Biden e kanun uggúa confirm goijjé de hé mutabek Amerikar ze honó decíttare honó ekkán decór mazé dóriyóre bekanuni bon goillé Amerikar hókumotor torfóttun action loi fare en hoiyóre Amerikar foreign minister Antony Blinken e elan goijjé de héçe boyan goijjé. Borma, Cina, Racia, Iran, Uttor Koriya, Venezuela dec inor mazé Amerikar decítta ókkolore bekanuni dóriyóre bon gorédde héndilla hótorat asé en hoiyóre Amerikar foreign minister Antonio Blinken e boyan goijjé. Bormár mazé military power ore hári loiyóre baade Amerikar decítta Danny Fenster, Kote Mong hítarare dóriyóre Bormár military r hókumote bon goijjíl. Julair 18 tarík Mondur uttore Turaingor mazé Arkan Armiye Border Guard luntingor gari ekkánoré main bom furai lorai salaiyóre 14 zon remu só Border Guard lunting dóijje. Ar becá-becí Border Guard lunting ókkol guli mari maijjé ar zohóm goijjé. Lorai híba soliyóre baade Mondur uttore Boli Bazaror óico remu só Boli Bazaror elakar atarafottún tin sair zon foijjonto Mogoré Border Guard luntinge dóriyóre ehón gáñthir mazé bon gorí saik gorér en hoiyóre elaka híyanottún manúic ókkolé héndilla boyan gorér. Turaingor mazé Mog bagi adde Border Guard luntingor dormiyanor mazé lorai soliyóre baade ehón Mondur uttore solafira ókkol keliyar rasta bon gorí diyé. Bormar military hókumote military ókkol, security ókkol becá-becí tait gorí ainné. Íinor zoriya Arkan Army adde Bormar military dormiyanor mazé ar motto lorai óibo de íinor babote pablik ókkolé becá-becí dhorar ar sinta gorér. KNU-r military-r bumu cóu Sone Da Bumiya hoóde híte Kotule Army buli hoiyóre noiya gorí army uggúa bainde en hoiyóre Julair 19 tarikor mazé elan goijjé. Híte army bainde de híba loiyóre Bormar mazé military-r hókumot loi ziín niki revolution gorédde tonzim ókkol asé híin loi miliyóre Bormar military-r hókumotoré cíyor uddúa alga gorí zaibou en hoiyóre híte boyan goijjé. Híte military bainde de híba siyasot loi honó taallukat nogoré. Military híbaye uda lorai goríbo de yián asé de en hoiyóre híte boyan goijjé. KNU buli hoiyóre zibá niki Kayin state-or mazé yar age hátiyar dóijje de department-or dhái asé híbaye Bormar military-r hókumot loiyóre lorai tiya garaibólla NCA-r habosor mazé sain goijjé de asé. Íinor zoriya mamela asé. Hétolla buliyóre KNU-ttú neeliyóre Bormar military-r hókumotor cíyor uddúa alga goríbolla buliyóre Kotule Army buli hoiyóre baindí de en hoiyóre híte Julair 19 tarikor mazé boyan goijjé. Híte boyan goijjé de héçe ehón Bormar mazé ziín niki hátiyar dóijje de revolution gorédde tonzim ókkol asé híin loi adde ar KNU mazé ziín niki Bormar military loiyóre lorai gorédde asé hítara loi miliyóre Bormar military-r hókumotoré 2 bosóror bútore cíyor uddúa alga gorí fare de héndilla gorí lorai salai zaiyum en hoiyóre híte boyan goijjé. Ehón Bormar military ókkol lorair mazé becá-becí morer hoçedde hétolla buliyóre military-ttu saide cá gorí giyói. Hétolla buliyóre Bormar military-r hókumot loi lorai goríyóre ziti faijjum de yián 100% acá gorír hén hoiyóre KNU torfóttun Kotule Army buli hoiyóre bainde de híba zimmadar híbaye boyan goijjé. KNU-r bumu cóu Sone Da Bumiya hoóde híte pablik adde KNU-r military ókkol maijjé en hoiyóre hítare hamottún félai diyé en hoiyóre elan goríyóre baade ehón Sone Da Bumiya hoóde híte Kotule buli hoiyóre army uggúa síra gorí banaiyóre Bormar military-r hókumot loi revolution goríyóre Bormar military-r hókumotoré 2 bosóror bútore félaibolla buliyóre kucíc gorí zaiyum en hoiyóre híte boyan goijjé. Hítare KNU-r hamottún félai diyé de yián hítattu honó kosúri nái. Bekosúri kosúri tuaiyóre héndilla hamottún cancel goijjé de en hoiyóre híte boyan goijjé. Raciar president Vladimir Putin Iranor Tehranor mazé goto mongolbare sófor goríyóre Iranor dórmor babote lidar asé de Ayatollah Khamenei loiyóre dol óiyoré duní decór taallukatoré baráibolla buliyóre mocuwara goijjé. Ehón Racia loi adde Ukraine loi lorai soledde thaimor mazé Iran adde Raciar dormiyanor mazé bála taallukat asé de yián dehá de hé hísafe híte ehón Iranor mazé sófor goijjé de en hoiyóre duniya siyasotoré báfe de murubbi ókkolé héndilla boyan gorér. Thaim ibár mazé Raciaye Ukrainoré hámla gorí lorai saladde Ukrainottún hána cis ókkol Bárot decór mazé zade híinoré Bárot decór mazé foóñsai fare fán kucíc gorédde hé hísafe Turkir president Erdogan-o Putin loiyóre dola óiye. Raciaye Ukrainoré February 24 tarikór lóti cúru gorí lorai saladde thaimor mazé Raciar president foóila sátor mazé Iranot sófor goríyoré Iranor dórmor babote lidar asé de Ayatollah Khamenei loiyóre dola óiye. Yiánti hoddin age Amerikar president Joe Biden Arob decór mazé sófor goríyoré baade Raciar president Vladimir Putin ehón Iranor mazé sófor goijjé. Raciyaye Yukrenore hámla gorí larái saladde thaimor mazé Amerika óite foccím mulluke Raciyar uore pabondi lagaiyé de thaimor mazé Raciyaye Iran, Cina, Indiya loiyóre miliyóre taallukat gorí ham goríbolla buliyóre kucíc gorér. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.